¿Qué transita, mis carnales? Si ustedes tienen un problema y tienen un ruido en el volante cuando giran lo que viene siendo el volante, por ejemplo, a ver si se llega a escuchar un poco, permítanme tantito. Se escucha como si fuera la banda, pero no es la banda. Entonces yo les recomiendo, lo primero que deben de hacer ustedes es venir a su depósito de lo que viene siendo líquido del Power Steel, que viene siendo líquido para el volante, y revisar el nivel. Como lograron escuchar, puse más cerca lo que es la cámara para checar lo que viene siendo el ruido. Entonces aquí está para checar nuestro líquido en esta parte de esta camioneta, y como se dan cuenta le hace falta líquido, tiene que estar un poquito más arriba, está casi a la mitad. Le vamos a vaciar ahorita. Aquí tenemos lo que viene siendo el líquido del Power Steel, lo conseguimos en Enel O'Reilly's. Entonces le vamos a vaciar a lo que viene siendo un poquito menos de lo que viene siendo a la tapadera, más o menos en esta parte tiene que llegar, ¿sale? Ahorita hasta el momento está así, le falta bastante líquido y quedó así ya lo que viene siendo el líquido, como se dan cuenta. Ya quedó más, ahora sí llenecito. Ahora sí le vamos a echar lo que viene siendo le vamos a poner su tapadera y vamos a prender nuestro carro. Vamos a checar el ruido que se haya eliminado. A veces son las poleas también, pueden checar que está en la polea, el líquido que le hace falta. También cuando le falta líquido se pone muy duro el volante. Ahorita está muy duro, entonces ahorita vamos a ver que esté un poquito más blandito, ¿sale? En este caso con eso solucionamos el problema, ya no se escucha el ruido. Entonces, mis amigos, yo les recomiendo que chequen primero su nivel de líquido de freno, si se escucha algún ruido raro cuando quieran el volante y si su volante está muy duro, ¿sale? Ya si no, checan las poleas, la banda, y si no, pues va a ser su bomba, tal vez que ya no sirva, ¿sale? Entonces la del Power Steel. Entonces nos vemos en un video más.